Bubagra Gobindo Manikyo Thimani ulo bini besala okra Bubagra Ramdev Manikyo eba Ram Manikyo Tripurani Singhasono Asukha 1676 AD BCO Bayap song tinini o video sing nai Bubagra Ramdev Manikyo eba Ram Manikyo ni live mani video Bubagra Masha eba Singhasono Asukmani ulo Bubagra Ramdev Manikyo Pulani BCO bini mungui coin eba Pusharok sanamkha bo Boro Thakur mungui kaisa pot katal sanamkha bini molni simino o Boro Thakur potni raida sanamjagui phakya o podo bo bini besala Durjoy Dev Thakur no Boro Thakur pot yafarkha o jorao Bubagra Ramdev Manikyo ni bufayung Durga Thakur ni besala Darga Thakur no Bangla hao Nobab ni dorbaro Tripurani representative rohorjak tongo o Darga Thakur eba Darika Thakur bo Tripurani Singhasono asuknamo sungjago aboni bagui bo Sorail Pradesh ni Afghan bugra Muhammad Nasir ni subai Bubagra Ramdev Manikyo no rajani sokogui rekha tai bo Narendra Manikyo mung nakha Ajorao Mughal Samrat Aurangzeb ni Bangla hasteni governor wngkha Shaista Khan Singhason maya kwrwi Bubagra Ramdev Manikyo Shaista Khan ni chubachu manui Narendra Manikyo no norwi Bubagra Ramdev Manikyo haino hai Tripurani Singhasono asukha Narendra Manikyo no khe romwi dakao rwi rohorkha Bubagra Ramdev Manikyo ni bebagui khorok sitham bwsa wngphano khorok bwrwi no gwthang torogo aborokni bumung wngkha Ratnadev Durjoy Singho Gonosham tai Chandramani aboni bisingo Ratnadev hingkhe jotoni sai okra Bubagra Ramdev Manikyo puila bwkhago bini buprang Boli Bhim Narayan no Yuvraj hwnwi chongphano ulo bini bwsala okra Ratnadev no Yuvraj chongkha o Bubagra ni molo Nurnagar Parganao khobjak Maiskar kamio kaisa kotorma digi eba pukhiri kotor khurkha aboni bumung Ramsagar abono karibo Udaipuro tai khungni pukhiri khurlangmani tongo aboni bumung bo Ramsagar no bini molo Tripureshwari mudai nokno repairing khlaijakha abo haikhe no 1685 AD BCO Bubagra Ramdev Manikyo ayang masingo thangui paikha Bubagra Ramdev Manikyo thimani ulo Tripurani Singhasono sabo asukha bini molo tamo wngkha abo hai live marokno saima lainai next video norok soyawi nai tongdi kuplung hamjakma YouTube channel tinini bagui asuk nungsithung jotono hambai।